Yanî kîtab kompîla 121 e min wî xwenda. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Kitaba me Eşşerhul Miyesser fil Mekulatil Eşer li Abdülkerim. Fil ya alel. على على المقولات العشر اللي فرقتنا عبد الكريم مدرس كتابوية ام دخوينا ام قشتنا كيفيات النفسية بحث صحته ومنها أي ومن الكيفيات النفسانية الصحة صحة أو جي كيفيات النفسية çünkü yani nefs demek صحت نبه demek مريض به demek نخوش به إيجا صحة جي كيفيات نفسية كصحة چیه ام لی بنێڕە. Merîb be nexweş be eynî hevrin e. Herê yani ya. Bi kurmancî min got min bi erebî got min got belkî seyda qebûl neke îca min bi kurmancî jî got. Na ji erebî aciz in. وهي صفة لها توجب وقوع الأفعال المنتظمة من موضوعها. أو صفتك جنفسي را. Muntazemetî nexwene, muntazimetî bixwîne çimkî qebûl e. Hmm. Lazimî ye. إيه طبعا وهي صفة وهي صفة من صفتك هي لها جنفسيرا توجب وقوع الأفعال المنتظمة دده دده gerektirmişkirin dide icapkirin واقع بونا فعل düzenli min mevdu'iha ji ewan fi'la ji mevdu'i wî. Yani mesela em bêjin xorin ji dev re hatiye danîn ew xorinê di dev de bixwe. Dîtin bi çav hatiye dîtin. Dest dan vesaire. Ew ê bêje ji xwe. Şimdi mevdu'i ef'ala, mevdu'iha damira heye racib bar ef'ala o. Tamam. Bele, rast e. Ve yuqabiluha karşılığı ve el meradu nexweşîne. Sıhhat merad. Nefs dibe ku nexweş be. Ve huve ev merad yucibu ademu ademu ve ve yucibu ademe. Ne olsa ev merad dede gerektirmişkin ademe intizamil ef'ali minhu. Wan fi'la insaneki nexweş kirini Adem intizamil ef'ali minhu. ademe ademe intizamil ef'ali minhu ji merade. Ne olsa Kabul el ji merad. Tamam. O zaman ve min mevdu'iha ew ji rac'i ber sıhhatê ve. Racib bar saate nabe. Êlê çima ya Mevdu'i ef'ala. Wisa. Yani mevdu'i ef'ala kiye ku vada ef'ala dike insana. Nasıl? Hiç wî çêdibe. Van fi'la mesela rahiştin, girtin, vekirin, qencî, xerabî jî insan çêdibe. Mevdu'i wî insan e. Belê. Ve ma yucib mevdu'i wî ez olan yani ciyê ku evan fi'la jê re hatine danînê. Wan fi'la ji wê der çêdibin. Ji başka ciyê der Kê çêdibin ew kiye, ew insan e. Aynı şey. Ha yok tabi her iki civi ayrı ayrı ew ayrı mesele. Lê evem yani Hem her bir iki fiil, bak dikkat bike. Sada bike. Vuku'ul ef'ali. Dengim tete. Elbette ki şimdi vuku'a ef'ala derken fiili baş, fiili xerab, fiili filan, fiili filan. Ev ya organı insan çêdibe, ji adayı insan çêdibe, mevdu'i insan. Bele. Ve ve yucibu adem intizam el ef'ali minhu. Eger nexweş be kirinê wî düzenlî çênabin. Yani wisa xor çêdibin, şaş çêdibin. Kêmasî de heye, tibikînekî tam intizamlî nayê. Bele. الصحة ملكة أو حالة يصدر عنها الأفعال من الموضوع لها سليمة. Sıhhat, sağlık tabiatek ye, melekek ye, durumek ye, halek ye, de insan da ku yasduru anha, ji wê melekê, ji wê sıhhatê peyder dibe el ef'al. Yasduru anha el ef'al, fiil jê peyder dibin min el mevdu'i leha. Tamam. من الموضوع لها يعني ج موضوع له هي فعلا أو peyder dibin. Mesela Yani mevdu'u lehi ef'ala eku hate daniş bu kirin ara acvi evan tuta sadırdı, fi'la sadırdı. Selimeten sağlıklı olarak ji wê fiilê peyder dibin. Yani nanê xwe wextê bixwe xweşik dikare bixwe yekî nexweş be tedî nanê xwe nikare bixwe nanê wî düzenlî yaxud mesela dîtinê de sağlıklı dibîne. Ya mesela em bêjin di bînkirinê de saxliqlî dibîne, di sehkirinê de saxliqlî seh dike. Yani wexta ku îşkî bike îşê xwe muntezem dike. Belê. Wehada wehada yeummu enwa'eha. A evê ew yanê amê ji temamê Wehada evê terîfa Tu dibê meleketun haletun yasduru anha el ef'alu min el mewdu'i leha ev ya yeummu enwa'aha. Tamamê enwa'ê nefsê yani çi nefsa insan be çi nefsa xeyrê insan be. Yasduru anha belê. Ve rubema texussu bil heywanî. Dibe ku xasê bi heywan tenê be ew bil insanî ya xasê bi insan be. Feyuqalu mesela keyfiyetun li bedenil heywanî. Ev yê haletekî ye ku xasê bi bedena heywan e. Ew li bedenil însan ya xasê bi bedena însan e. Fakat Mesela ev çayîr û vexwarin diyelim. Ev ye keyfiyetekî xasê bi bedena heywan e. Evet. Mesela xwarin bi dest û xwarin bi dev xwarin bi dest xwarin ku loqme hazir têke devê xwe biye keyfiyetekî xasê bi însan. Evet. Mesela ku ku bi xortoma xwe bi xwe xasê bi fîl e. Ne wisa? Ez ji tam bêjim ku her yekî her yekî yani fiilê xasê bi wî na. Ha tabi her yekî xasê fiilê ayrı ayrı detaylî degişikin awan detayliya jî ilmeta me ew qapê tune. Belê zora. Ve minha ey ve minel keyfiyatin nefsaniyeti el hikmetu. Ji halet û û keyfê nefsê ne hikmet. Yani zanîn, îlim, merîfet. Îşem hîkmet çi ye? Weye keyfiyetun mutewessîtetun beynel cerbezeti vel xebawetî. Haletekî wisa ye ku ortalama ye. Ortalama ye di navbeyna cerbeze û xebawetê de. Cerbe, cerbeze yanê şeytantî, şeytanete yanê ku pirî wisa Pirî wisa qafî dişixule eynî şeytan e. Û xebawet jî Yani illa gere şeytanî me nîne. Yani pir mahirbûn bêje pir mahirbûn û bêmêjî yani ku efalî kirinê wî nedizgûnin, xeberdanî nedizgûnin, kirinê wî nedizgûnin. Yani di navbeyna mahiriyetê mutewassit ev ya ya. Navbeyna mahiriyetê û bêfehmîtiyê de ye ha. Seyda. Efendim. Ez welamê te me min godarî kiriye viya. Wextê ku min tişkî got tu jî hinkî ew önemê bidê ki ha. Cerbeze binê hikmet yani ifrata wî ye tafrîta wî ye hikmet. Ifrata hikmetê heye İmam Gazalî divê ha. Ifrata hikmetê heye û tafrîta wî ye. Ifrata wî ew e çiqas mesela mahir bibe çiqa mahir bibe Nayê gotin îfrat jê re. Feqet gava ku kete hîla û şeytantiyê û û oyîn û dalevê re a ev yek be cerbeze. Xebawet jî yanê îca teqsîratî tê de heye. Yanê gerektî gîbî fehm nake. Yanê sebir bike ez tişkî dişte pirs. Yanê mêrêk dengê te te ne bi hîle ye bi rastî maher e. Pir hudûdê xwe ji mesela hudûdê xwe ji evê her kesê zêdetir e. Evî insana nika bê şeytanî tê bê. Ew ne cerbeze ye. Ew ne cerbeze. Ev ya navbeyna cerbezê û bêj navbeyna xebawetê de ye. O hal de cerbeze nihêrt ya el cerbezetu eş şeytanetu a. Wisa divê ha bine binê tu. Bikî binê. Cerbeze, cerbezetun ve cerbeze lehu xeda'ehu ve ğeşşehu. Wî xapand. Çima? Yani bi eqlê xwe yê zêde wî xapand. E, tamam ha. Îja ku mesela ne xapandin be, ne mahirtiya ku tu dibêjî ne cerbeze ye. Ez ta divêm, ez oram hikmet, hikmet di navbeyna di her tişt mesela wê ana bêje. Ew ana mesela şehwetê bêje, şehwet ji îfrata wî ye, tefrîta wî ye. Binê. Loma ez vê ma binê cerbeze îfrata hikmetê ye, xebawet jî tefrîta wî ya. Eynî îbarê wî ev e yanî ha. Tamam. Xebawetê de hikmet tune ye kî? Lebê? Di xebawetê de hikmet tune û di xapandinê de jî hikmet tune ye. Yanî di orta her diya de bigire. Hikmet ez ona. Hikmet ji xwe di orta her diya de ye. Yanî zanîn, zanîn di ewkî wî hene. Hikmet di ewkî wî hene, di aliyê wî hene. Ortalama wî hikmet e. Zanîneka ku cerbeze be, ku îfrat tê de hebe, şeytanet e. Ha îja ku teqsîratî tê de hebe, tam fehm nake, qafê wî nagire, ew xebawet a. Xebî ye filan kesê metê min digot xebî ye, ne zekî ye, fehm nake tişta, qafê baş naşixule. A ew a. ويعبر عنها باعتدال القوة النطقية. إجا tê tebîrdan ji ber va i'tidal القوة النطقية yani quweteka aqlî ku mu'tedil be di însan de a eviya şiye hikmet. Eyli îca eva باعتدال القوة بدقة اعتدال القوة النطقية. Tamam. Quweta wî yê xeberdanê normal e. Ne eva xeberdanê. Ez zona. Binê nutqiye eyl idrakiye. باعتدال القوة النطقية dîsa dibe insan. İdrakiye vî dîsa va insan ha. Tamam tamam eva idrak quweta wî ya idraki. Yani eva ku Quweta idrakiye va kî ya va insan. Dîsa Em deqekî em de el insanu el heywanu natiqun. Ya el insanu natiqun. Natiqun mana xeberdan e. Na mana aqil e. Nutuq di wê de ne mana xeberdan e. Mana aql e. Mana idrak. Ana te mantıqê xwe te got heywan mantıqû te got çi yani heywanê bi aqil? Heywanê bi aqil. Nutuq mana aql e. Ne mana xeberdan e. Ev di vir de wisa ama li vê derê tişkî wisa tune. Na na ez xulamê te me binê diviya em paşê ji karim bilin. Tamam. Nutqiye eyl idrakiye ji xwe mane kiriya. Belê. El hikmetu hikmet çi ye? Hiye sıfetun nefsiyetun qewiyetun tueddi bi sahibiha ila kulli fadiletin ve kerametin ve teqihi an kulli ma la yeliqu bihi. Pir xweş got ya. Sifetekî nefsî ye, haletekî nefsî psikolojik durumekî wî ye, qewiyetin güçlü ye, tueddi bi sahibiha. Xwe yê xwe dibe, sirayet dike ila kulli faziletin. Wî dibe bal her fazile û qenciyê ve. Ve kerametin, o değer û qîmet ve. Ve teqîhî, wî muhafaza dike an kulli ma la yeliqu bih. Tiştê ku ne layîq û bi halê însan be, wî jê muhafaza dike. Ev ya çi ye hikmet e. فهي التي تنبع عن نفس أبية. Ew tiştekî wisa ye ku fişqirmiş dibe, dertê ji nefseka bi şeref, bi qîmet, bi qedir. Ebiyetin yani a ku mena xwe ji rezala dike. Ebiye we. Ebiye we. Tamam o zaman. Fela tendusu sahibaha. Fela tudennisu sahibaha. Belê. Xwe yê xwe rezîl nake. Ev nefsa ebiye xwediyê xwe kirletmiş nake bil xizyi ve dararî bi dînî ve dünya. Wî qirê jî nake. Wî qirê xwe yê xwe qirê jî nake. Xwe yê xwe lekelemiş nake bi eybê, bi zerara di dîn û o dünya wî de. Belê. Fallahu Teala wesefe nefsehu bil hekîmî. Xwedayê Teala nefsa xwe jî wesif kiriye bi hekîmê. Ê qey haşa Xwedayê Teala van dûrma jê re hene. Fi kethîrî minel ayatî di pirrê ji ayete de. Wecae di Qur'anê de hatiye mesela fil hadîs. Wecae fil hadîsî. Wecae fil hadîs. Di hadîs de gote el kelimetul hikmetu dalletul müminî. Kelimeka wisa bi hikmet xeberdana wî ev ya çi ye? Ev ya tiştekî ku mümin qeyb kiriye o divîne. Yani hûn dabûyê wî ye. Tiştekî ku hûn dabûye jê re o leqayîtê hemen heqê wî ye ku wî bigire. Feheysu wecedaha fehuwe eheqqun biha. Li ku leqayî vê hikmetê bibe ew layîqê pê ye gere wî bigire. Ve qed qîle. Tiştî ku çima eheqû bûye yanî qey ku ne mumin be ne ew jêr ne lazim e ji wir jî lazim e ama piştî ku mumin e daha eheqiyeta wî heye. Heqê mumin ku ewa be. Eheqiyeta wî heye. Belê heqê mumin yanî însanê mumin gere wisa be. Belê. Mef'alü tefdîlê eheqû bî eheqtiriya pê heye yanî daha ew heqê pê ye. Xweş. Ve qed qîle muheqqa hatiye gotin la tenzur ila men qale wenzur ila ma qale. Lê binê nenêre ka kî çi divê. Divê filan kes yani çi gotiye. Nenêro li wî. Ka tiştê ku gotiye lê binêre. Ev gotin ji gotina divên hedîse ne hedîse. Ev yê gotina Hezretî Elî ye. Men qale menêre biçûk be jî gotin mezin be. Xweş e. Baş be qenc be bigir. Ama qale dibe ku însanekî mezin jî gotinkî seqet gotibe mudaxile pê neke. Belê. Ve zekere ennehu fî meclisî Rasûlillahî sallallahu ya ve zukire ennehu Ve zukire ennehu fî meclisî Rasûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem zek zukire rejulun. Zekere rejulun zukire rejulun gaiben. Gaiben. Yani di meclisa pêxember de aleyhi salatu vesselam behsa însanekî gaîb tê kirin. Fesna aleyhi. Yani mêrik ne li wir bûye behsa wî hatiye kirin. Tam fesna aleyhi ehadun. El ehadul hadirîne bi xeyrin. İnsanekî ji wanê hazir pesnê wî dide bi qenciyê. Ve fil yewmi talî zekere reclu el memduhu zekere reclu el memduha nefsehu bil emsi. نوصى فذكر الرجل الممدوح ذكر الرجل الممدوح نفسه بالأمس أو يكو دو بازني ويدابو فذكره ماضي على أمس بالشر إجا أو يكو دو بازني ويدابو إجا بحثه بخرابية فقال صلى الله عليه وسلم. Şimdi دقيقة ذا عبارة بك بقرة وفي اليوم التالي ذكر الرجل الممدوح نفسه بلمسه. Ew evê ku do medhî wî hatîbû kirinê bi doyî dîsa behsa wî hate kirin. İja fezekerehu madihul emsi bi şerri. A madihul emsi madihê do ya zikirê wî kir bi şerri. فقال صلى الله عليه وسلم بالأمس كنت قد مدحته فاليوم تذكره بالشر. دو بحث بزني ودا إيروجي تبخربيجي خبر دي. فهذه العبارة كناية عن تكذيبه. يعني العبارة يعني تشتي تدفي نراسته تفرات كي يعني يا دو فرات كر يا إيرو فرات كر. فأجابه قائلا. أبي إنسان جواب پیغمبر دا جو يا رسول الله كان بالأمس قد أحسن إلي. دو قنجي مكر. فذكرت محاسنه. مش قنجي وذكر كر يا راست بو. واليوم أغضبني. إيروج معاجز كريه فذكرت مساوي مساوته. من إجا خرابي وتوين مساوئه. مساوئه. من إجا خرابي وذكر كر. عيبي وذكر معيبي وذكر. فصدقت بالأمس مدور راسكو وما كذبت اليوم. إيروج مفرانك معني تشتكي كربو مكو. فقال صلى الله عليه وسلم إن من البيان لسحرا. يا أبش بياني را عيني وكا السحرية وكا بية وكا يعني السحرة كلمة بشكل أبي تشقى خوش كاربو مبدأ إقناع كرن. وهذه الصفة تم يعني via من البيان للسحر شوا سحر تشكرني قارشي أوه يعني قارشي نكره مداخله کی بکه و نکره تثبیتا نراستیا و جی بکه مجبور قبول دکه. اف جی قسمه کی جی بیانه وکی سحریه مر مجبوری قبول کرن. بله. Evet. وهذه الصفة بله تنبع من بين الجربزة والغباوة. اف صفة حكمته صفتك وصى كو اوا درتي فشقرمش تبه دزي جچه جنابين شيطانتي و غباوته گيري زكالتي. فالجربزة سيدا هي التهور يعني عجلة كرنة عجلة كرنة تهور نه عجلة كرنة قلت نوصل تهور مهربونة يعني مهربونة تهور مهربونة جالبنا أنا اشتغل منه. تهور سيدا هور عدوه أوقعه في هلكته. طيب ما تهور في المنحدر جمعه وقذفه في مهواته. تهورت به أضداد ارتفع ارتقى تعقل حصف رزنا رسنا رقية سعيدة. هذه معنى بلندائية. تهور. İnqelebe, inhare, beliye, hemuqe, xeruqe, sefihe, seqata, taşe. Tehevvere fil emri, tehevvere. Teenna fî ve terevva fî. Bir de bi aqillî, bi tehevvere. Seyda tehevvere fi kelamiha. Fi kelamihi tekelleme dûne tefkîrin. Bak teenniye, terevviye, teaqqele. Tamam vê mana. Bi mana ew ê mana dike. Bi mana Seyda ez welamê te me. Li ba min luxetekî ye tehevvere fi kelamî tekelleme dûne tefkîrin wela ru'yetin ve bi qilleti mubalatin. Wela rewiyetin, ru'yetin nîne, rewiyetin. Seyda tehevvere indema tecavveze hudûde şer'i. Minê tehevvere minê tehevvere indema tecavveze hudûde şer'i. Divê tehevvere teenniye, terevviye, teaqqele, mesafete hilmin, rezanete û resanete aqil. Tehevvere. Min got, ew yek dersa vê kitabê da, yek dersa vê kitabê de min wî godarî kiriya. Şeytanî. Wala ev ya awa dibêje, wa yanî daha min ev ya xweştir te yanî pir aqilê wî kûr e. Düşüncê wî daha pêş de ne. Bi wê manayê çêtir ê ku şeytanokî be. Wê manê be ez olan tiştekî ku were qinamişkirin nîne ha. Gere tiştekî were qinamişkirin yanî ha. Ew yanî ku ew pêşdabûn hudûdê xwe derbas bike tê qinamişkirinê. Hudûd derbas di başiyê de be nayê qinamişkirin. Ez olan ku şerîet qebûl neke tê qinamişkirin. Şerîet qebûl bike a nayê qinamişkirin. Ê a işte ev ya cerbeze şerîet qebûl nake ha. Xapandin tê de heye. Am navê cerbeze ha. Nemê? Navê cerbeze. Çi navê cerbeze? Cerbeze lehu dibê xedae û xeşe û eviya wisa dibêje ama ew tiştê ku min derxist lughetê de Tamam. Ewsa Tamam, nabêje, tu paşê binêre ez tamam. Etewr ve tecavuzul hududi. Menî heddê xwe derbas dika. Kema yequlu ehadu şuara el cahilîne ela la yechilenne ehadun aleyna fenechelu fewqe cehlil cahilîna. Ama diqqatlî diqqatlî bira yek sakın sakın cehaltiyê li ser me neke. Em karin. La yechilenne ehadun aleyna. Tamam. Yani bira bi cehaliyetê yanî ku bi navê nezantiyê di eleyhiyê me de yanişî bira neke kes. Wexta ku bike fenezelû fewqe cehlil cehalîna. Em ê bi seriya nezantiya nezana em ê nezaniyê bikin. Yanî bîlerek. Yek çêrî min bike ez ê çêrê ji wê meztir çêrî bikim. Yek cehaltiyê min bike ez ê cehaltiyê Ne ku ez ê bi nezan ez ê bîlerek bikim yani. Yani ya Belê. Ve fî beytin axere. Başka şiir kerem kez olan. İza belagel fitame lena sabiyyun tehurru lehul cebabiru sacidina. Wexta ku belagel fitame bigihîje heddê temyîzê. Fitam Fatime yani mümeyyize yani heddê temyîzê. Lena sabi iza belagel fitame lena sabiyun sabiyê me bigihîje fitamê texirru lehu yani bi xuşuî xwar dibe jê re el cababîr û zalim xwe jê xwar dikin sacîne jê re secde dibin. Wî sabiyê me re jî secde dibin. Yani ku jê re xudûê dikin. Yani ku em wisa pêş da însan. Te di vir de belagel fitame lena sabiyun yani demek ki em wisa însanê maher in, însanê pêş de ne. Ev ya jî aşîrîtî ye yani ya ku sabî kî jê re însan here ew jî ev ya jî tê de aşîrîtî ye belê. Ve yequlul axer îza ente lem tenfa fedarrun fe innema wexta ku tu menfîetê nedî barî zirarê bide xelqê. Fe innema yuradul feta keyma yedurru ve yenfe'u însan ya ji bo zirarê ye ya ji bo karê ye. Eger tu nikarî karê bik bidî xelqê zirarê qenem bide wan bila navê te pîs derkeve. Yani bila nav kîse derkeve yani wekî ku kurê pîrê ku kesê behsa wî nekir gola rûa nika çû çavê kaniyê de mîş gû kir mîş kir û her kesê got kurê pîrê a kaniyê xera kiriye awa kiriye her kesê behsa wî kir. Belê. Ev ya ez ona mesela cerbezê ye. Îcar mesela xeba hikmetê bêje. Belê. İza ente ekremtel kerime melektehu ve iza ente ekremtel leime temerreda. Wexta ku te ji qencê re qencîtî kir, wî got tu wî qencî dikî bin destê xwe. Ve iza ente ekremtel leime te ji xeraba re qencî kir, temerreda da şimarmîş dibe. Ha dibê ki dibê ev ya nika ji min tirsiya wa kir ez ê daha de wî şimarmîş bibe wê ji bo ku daha zêde bi min tirse ji min re tişta bîne. Demekî me ev qenciyê di cî wî de gere bike. Kerem ke we yeqûlu axir. Yanî ewa xer ewa dihate gotin di usûlê me yê kurdî de dibên ki xerabiya bi qenca ra texmîna min gotina Hezretî Elî ya radiyallahu anhu xerabiya bi qenca ra çiqa pîs be qenciya bi xeraba ra jî ewqa pîs e. Xweş e. Belê kerem ke şiira te jî bêje we yeqûlu axir. ومن يصنع المعروف مع غير أهله يلاقي الذي لاقى مجير أم عامر. ومن يصنع المعروف ê ku qencî bike مع غير أهله ne bi ehla re bike ê ku xwe ehlê qenciyê nebin يلاقي الذي leqay wî dibe leqay wî tiştê ku laqa leqa biye مجير Ummî Amirin ew evê ku keftar muhafize kiriye ji seydvana nêçîrvana ew leqayî çi biye A evê ku bi xeraba re jî başiyê bike ew jî leqayî wî tiştî dibe. Yanî ev Ummu Amir navê keftar e. Îca demekî nêçîrvana berî keftêr daye, rabiye vî keftêr yanî ka çare nedîte xwe li malkî xelas kiriye. Ev ya jî mêrik dinere keftarkî kete hundir û helkehelka wî. Û satke şûrê xwe dertê nere meriv wî ber dinêkê. La wele dibê xwe avêtiye mala wî mêrî ku kî ji we qariş be mêrdû bikuje. Eman yama law nêçîra me ye em ji xwe re digirin em gune ne em ê bibin ji xwe re bipêjin şerjê bikin ewa dibê na kesî qebûl nake. Ê qebûl nake ev hat bim hev bikujin ne lazim bila ji te re be. Ezanê ke tîne pez mezê xwe doşe û şîr mîr didêkê û xwarin marinê didêkê mêrik rokî û dua xwe şik rehet dibe keftar. Mêrik jî di xew de dilê wî lê nêre lê nêre eh mêrik razaye keftar. Serkeve ser dilê wî û wî dixwe ew kî dike wî fetisîne xwîna wî dimisîne goştê wî dixwe wa nêka birî tê nêre ku wayê çawa tê kefta direve û vî mêrkî jî mirîye. Înî vê şeirê li serê dibêje dibê kî îza ente ekremtel kerîme mel çi we men yesne'il ma'rufe ma'a geyrî ehlî yulaqî lezî laqa mucîru ummî amirî. Evî xwe muhafize kir û leqa wî dibe yanî Ew evê Muamir Mihanî keftar muhafize kir neşku nêçîrvan wî bigirin rabû şîr dayekê xwarin dayekê û raza got devam qencî pê kiriye ne nabe û xerabiyê min bike û ket sedlî wî kuşt. Xweş. Belê zoran we emmel xebawetu xebawet çi ye feye sifetun la yetehassesu sahiba bi şeyin yehiqqu fîhî. Yehiqqu fî. Yanî tiştekî ku heq e gere eviya wî tiştî his bikire xwe yê wî, yanî sorumluxiya xwe hîs nake. Sorumluxiya xwe hîs nake. Ne wisa? Ve mel xebawatu feye sifetun, sifetekî ku la yetehessesu sahibuha, sahibê wê sifetê hîs nake bi şeyîn, hisa tiştekî nake ku yehiqqu fîhî, heq bû gere wî tiştî hîs bikire û his nake. Yanî ji bo ku îdraksiz e, îdraksiz e yanî tiştê ku dibêje jî heq e neheq e, heqliyetê de heqsiyetê de fehm nake ama çi tê berdevî dibêje. Nana ez olam newsa. Ya çi tê ew ka wî dike ya. Yanî mesela gere gere ferq bikira minê. Gere mesela em bêjin mala xwe, zarokê xwe. La yetehessesu sahibuha xwediyê xwediyê vê xebawetê hisa bi şeyin yehiqu fihi bi tiştekî ku heqa di wî tiştî de yehiqu layiqa di wî tiştî de hisa layiqiyetê tê de nake yanî ku çi ye ehmeqa ha. Ehmeqa belê. Ehmeq e, hesab başîtî û xerabiyê cem nake. Yani gotina xerab jî dibê wî ştê qey baş e, a baş jî dibêje wî ştê qey xerab e, nizana. Belê qewlê şair kerem ke zor. Ana mesela hinkî insan hene heqîqeten xeber didin goya xeberdana baş dibin wekî ku deve deve biîre. Belê weka kevirkî li nava çamorê xe. Belê. Kerem ke zor. Men yehin yeshel yeshilil hivanu aleyhi ma li cerhin bi meyyitin ilamun. Gotinê xweş bêje xelya. Ax. Men yehin ê ku xelqê pîs bike yanî îhanetê bi wan bike, wan kêm bike, wan dişirmîş bike, ew ya yeshelil hîwanu aleyhî. Ev dişirmekirin yanî pîskirin jî li serê rehet e. Yani ew xelqê pîs bike, xelk jî wexta wî pîs bike li jêra zora wî nare. Ma li cerîhî bi meyîtîn li cerîh li cerhîn bi meyîtîn cerhîn cerhîn bi meyîtîn nîne ji birîna bi miriya ra tu birînkî kêrkî li mêrkê mirîxî nîne jê ra îlam elem jê ra tune. Yanî kî Ew însanê ku xelqê gotinê nexweş ya fi'lê nexweş li qarşî xelqê bike, xelqê bi daîma duşirmîş bike, ew wekî însankî mirî ye, tu li qarşî wî bikî jî jê re zor nayê ya. Jixwe ew bi xwe ez zolam, ew bi xwe nexweş e, ew bi xwe di îhanetê de ye. A ê yek wî îhanetê bike, Men yehin, men yehin, men yuhen ez zolam. Men yehin ê ku xelqê bike, xelqê bike. Ne ku xelqê bike, bi xwe bi xwe ew xwe kêm kiriye, yani ew bi xwe mesel qedr nade xwe. Ew bi xwe di zilletê de be, ew bi xwe di zilletê de be, a yeshelil hewan aley. Yani meriv ji wî îhanetê wî bike rehet e. Îja eynî Men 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 yehin yeshelil hiwanu aleyh. Ev ê ku xelqê duşirmîş bike, duşirmekirin li serê rehet e. Yanî ew jî tê wexta ku wî xelî wî duşirmîş bike, yanî ne di umûra wî de ye. Pê rehesiz nabe yanî. Çimkî ew xelqê dike, xelk jî pê bike, pê zehmeta wî nare, zora wî nare. Mesela însanekî mirî ez olan. Însanekî mirî ye, şexsiyeta wî mirî ye. Tu Yanî birînekî tu mêrkê mirî da çêkî, kêrkî lêxî elemê his nake. Em dibê elemê his nake de belkî bike cenî. Ez divêm însanekî ku di îhanetê de be, ew bi xwe şexsiyeta wî di îhanetê de be, tu wî îhanet bikî jî qet ji xwe zorlamîş zora wî naçe. Ne ku ew hinka îhanet bika, ew bi xwe di îhanetê de ye. Însanekî mirî. Şimdi bina meçhulkî mane ke? Yani tu mana me fehm dikî? Tamam bina meçhulkî mane ke eşta biş. Men yuhen kî were îhanet kirin ya men Bê îhanet kirinê çi deqekî? Ez wan deqekî. Men yehin ew mef'ûlê wê em vê nefsehu ha. Men yehin nefsehu. Te bina meşmulkî xwend. Men yuhen ê ku bê îhanet kirinê ji terefê xelqê de hewantî li serê dibe rehet. Na na men yehin men yehin nefsehu. Kî îhaneta nefsa xwe bike. Yani min tişkî de ditiye mesela Hezretî Elî divê tu tu qedrê nefsa xwe nekî tu bizan be wê xeyrê te ji pêl te ke. Şimdi mef'ul tune li vir. Tamam mef'ul nefsa wî bike. Deqekî mef'ul tune. Îster yehî nefsehu bêjî ev ya pirtîkî meqûl nine. Çimkî meriv xwe kêm nake. Ama ku yehîn xeyrehu be ev ya nika meqûl e. Ê xeyrê xwe îhanet bike ema yek jê xeber de kare li qarşî derê. Qarşî dertê ama li serê jî jê re jî zor nine. Malî malî cerhîn bî meyîtîn îlamin ew çi de îfade kirin? Malî cerhîn bî meyîtîn îlamin. Yanî ew dibe halê dikeve ew însanê ku xelqê bike daîma li tersa xelqê keve, xelqê mexdûr bike, ew însanê ka dibe wekî însankî mirî. Çawa însanê mirî di kêrekî lêxî ti elemkî jêr tune, ew jî wexta ku tu li qarşî wî jî tiştekî ku tu wî wî duşirmîş bikî bibêjî li zora wî jî naçe. Bes e. Bes e. Deqekî el mana viya binem seyda. Binere can. القائل هو لمتنبي البديع في نقل الشعر أبي المظفر مؤيد الدولة مجد الدين أسامة بن مرشد بن علي بن مقلد بن نصر بن منقذ الكناني الكلبي الشي شيزري. Efendim. Efendim. Mali cerhin bi meyyitin ilamun ve ma'na haza şi'r min el beyti ey innellezî yekbilu zille bini innellezî yekbilu zille vel mehanete tamam yasbihani emren mu'taden indehu ma baqiye Çabi daha oku. Bini yekbilu ezzille vel mehane yasbihani emren mu'taden indehu ma baqiye min umri sümme şebbehe zelile el kabile lil hevani bil meyyiti bini sümme şebbehe ezzelile el kabile lil hevani bil meyyiti fi tetimmetil beyti fekale ve mel cerhu ava. Ama zona. Mel cerhu yine mali cerhi. Ew e mütenebbi gotiye viya mütenebbi. Mütenebbi. E. Şey bu. Vallahi ama bek xuzanım. تشي بني المعنى يواد شنو تمام مثلا. انسان بكم الله خيرا كثيرا. امانت خدا بخاطر.